Bob blwyddyn mae diwrnod rhyngwladol y byd yn cael ei barchu ar 11 o Fedi. Eleni mae Cynulliad Cyffredinol a Genhedloedd Unedig yn gofyn i bobl neilltuo'r diwrnod hwn mwyn cadarnhau delfryd heddwch gan barchu 24 awr, heb na thrais na rhyfel. Yn 2021, wrth i ni ddygymod o'r pandemig, mae galw arnom i feddwl gyda'n gilydd am sut i helpu pawb i wella, sut i fagu gwydynwch a throsffurfio'r byd i fod yn un sydd yn fwy teg, yn fwy cyfiawn, yr un sy'n cynnwys pawb ac yn gynaladwy. Byd sydd yn iach ym mhob ystyr y gair. Rydyn ni'n gwybod bod y pandemig wedi bwrw'r tlawd a'r gwrthdodedig yn galetach na neb. Erbyn Ebrill 2021, roedd dros 687 miliwn o frechiadau Covid-19 wedi eu rhoi mewn brechiadau ledled y byd. Ond mae dros 100 o wledydd nad ydyn nhw wedi derbyn yr un brechlyn. Mae rhai sydd wedi ei dal mewn brwydrau a rhyfela yn arbennig o fregus o ran diffyg cyfle i cael at wasanaeth iechyd. Fel llynedd, mae Ysgrifennydd Cyffredinol y Cenhedloedd Unedig yn apelio ar i bob gwladwriaeth atal rhyfela a chynnal sai peb drais yn enw dyngarwch. Mae'n rhaid wrth hyn os ydy mami bawb gael ei brechu. Mae'r haint yn ymosod ar bawb, waeth beth yw'r llinach na'n cred. Ac yn wyneb hyn, gadewch i ni gofio nad ni yw gelynion ein gilydd, fel aelodau'r un ddynolryw, nid gelynion mohonon. Mwyn adfer a gwella o chwalfa'r pandemig, mae'r rhaid i ni gymodi ein gilydd, creu heddwch ryngom a'n gilydd. Mae rhaid i ni hefyd gymodi â byd natur. Y gweitha cyfyngadau teithio ar clol mawr nid yw argyfwng hinsawdd ar stop. Mae angen economi werth a chynaladwy arnom, un sy'n creu swyddi a lleihau allyriadau niweidiol. Thema diwrnod heddwch y byd eleni yw gwella ac adfer byd teg a chynaladwy. Mae pobl Caerfyrddin yn falch o uno gyda theulu mawr y Cenhedloedd Unedig wrth i ni ganolbwyntio ein meddyliau heddiw ar adfer a gwella mwyn creu byd sydd yn fwy teg ac yn fwy heddychlon.